Bore da, croeso cynnes I chi I roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael cyfarfod gyda'n gilydd ar ddydd cynta'r wythnos I ddathlu atgyfodiad yr arglwydd. Emyr yn yr oedfa y bore yma, yn falch bod e'n ôl o wylio yn saff. Ac yna hefyd, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen I prynawn am 5 o'r gloch. Mae yna baned ar ôl yr oedfa fel arfer. Does dim lot o ddigwyddiad yn ystod yr wythnos, ond mae yna gwrdd-gweddi nos Fawrth am gwarter. Ac yna, jyst blaen rybydd, bydd yna ddim cwrdd-gweddi wythnos I nos Fawrth. Felly, cwrdd-gweddi nos Fawrth hyn, ond nid wythnos I nos Fawrth. Ac yna, Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Gwydion yn arwen yn y bore am eirion yn y prynhawn. Dwi'n siŵr os chi wedi clywed, ond newyddion trist yn ystod yr wythnos bu farw Magwen, mam Ann, sy'n aelod gyda ni. Yn amlwg ni'n galaru gyda'r teulu yn cofio am Ann I hun a Marc a Eryl yn eu colled nhw ac yn diolch bod hyd yn oed mewn galar I rhai sydd yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. Dwi'n gwybod bod yr wythnos sydd wedi bod, falle bod yn wythnos braf iawn I chi, falle wedi bod yn wythnos galed, ond ta beth yw'r sefyllfa, mae'r geiriau yma Salm 62 yn wir ac yn anghennus i'r bob un o'n ni y bore yma, yn wir yn niw yr ymdawela fenaid. Oddi wrtho ef y daw fy ngwaredigaeth. Ef yn wir yw fy nghraig am gwaredigaeth. Fy amddiffynfa fel nam symudur. Gadewch ni droi at ein craig ni a'n prynwr ni mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni yn diolch I ti bod ni'n cael dod at greawdwr a chynhaliwr bob peth. Y Duw sydd yn sofran, yn rheoli dros y cyfryngau. O arglwydd ni'n dod felly yn wylaidd, yn ymwybodol o'n cyflwr ni a'n hangen ni. Ond yn diolch I ti bod ti yn graig ac yn amddiffynfa I ni. Bod ni'n gallu pwyso yn llwyr arna ti am bob peth, bod ti'n rhoi nerth mewn bob sefyllfa. Ac arglwydd ni'n dod felly yn disgwyl oddi wrtho ti. Yn disgwyl I ti siarad gyda ni y bore yma. A ni'n credu bod gyda ti gair penodol I bob un ohono ni y bore yma. Arglwydd helpa ni I wrando ac I glywed ac I gredu. O Dduw, mae angen dy ysbryd I arno ni. Ni di dywallt yn I nerth ar gyfer Emyr y bore yma ac ar ein cyfer ni. Arglwydd ni'n cofio am Ann a'r teulu'n arbennig, ni'n gweddio bydden nhw y bore yma yn dy gael di yn graig ac yn amddiffynfa iddyn nhw. Ac o Dduw, ni'n meddwl am yr holl waith ni'n gweddio y bydde'n yfendith ar y gair sydd wedi cael ei hau. Ac o Dduw, ni'n gofyn am y gwersyllod sydd yn cychwyn heddi. Yn gweddio bore yma nawr wrth I Rodri Glyn a Derek agor y gair i'r gwersyllwyr a'r swyddogion. O Dduw, bydd y ysbryd yn dod yn rymus ac yn argyhoeddi ac yn dwy'n rhai ffydd os gwyl di fod yn dda. A byddai'r cyfan hynny gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rod. Mae'n dda cael bod yma. O'n i'n gweld eisiau bod yma wythnos diwetha, ac fyddai ddim yma am bythefnos I ddod, a felly mae'n hyfryd cael bod yma I addoli gyda'n gilydd. Ni'n mynd I ganu rhif 160 yng Nghrymawd 2. A'r gan gyntaf yma'n gosod y tôn neu'r thema ar gyfer ein hoedfa ni. Fe roddais teibio orsedd nef,
ei gerdded llwybr tua'r bedd. Dioddef trais y rhai a greaist ac a geraist. Dygaist faich feiogrwydd i, marw ar groes. Dyna nath yr arglwydd Iesu i ddewis, gadael y nefoedd, dod i ganol byd syrthiedig a dioddau trais a marw ar groes. Ond, codais ti, nawr teyrnasurwyt o'r nef yn ddyrchafedig o galluoga fi i ddfoli di. Ni angen help nawr i ymateb i'r hyn mae'r arglwydd wedi wneud drosto ni. Wel, gyda'ch ni sefyll i ganu ac i geisio Duw gyda'n gilydd. Ni am barhau bore yma i edrych yn yr Efengil yn ôl Marc. Ni wedi cyrraedd Marc pennod 10. A bore yma yn mynd i edrych ar adnodau 32 i 45. Marc 10, adnodau 32 i 45. Dyma air Duw. Yr oeddent ar y ffordd yn mynd i fyny i Jerusalem, ac Iesu yn mynd o'i blaen. Yr oedd arswyd arnynt, ac ofn ar y rhai oedd yn canlyn. Cymerodd y 12 ato drachefn, a dechreuodd sôn wrthynt am yr hyn oedd i ddigwydd iddo. Dyma ni yn mynd i fyny i Jerusalem. Fe gaiff mab y dyn ei draddodi i'r prif offeiriaid
a'r ysgrifenyddion. Condemniant ef I farwolaeth a'i drosglwyddo i'r cenhedloedd. A gwatwarant ef, a phoeri arno, a'i fflangellu, a'i ladd. Ac wedi tridiau fe atgyfoda. Daeth Iago ac Ioan, meibion Zebedeis, ato, a dweud wrtho, athro, rydym am I ti wneud I ni y peth a ofynnwn gennyt. Meddai yntai wrthynt, beth rydych am I mi ei wneud I chwi? A dywedasant wrtho, dyroi ni gael eistedd, un ar dy law dde ac un ar dy law chwith yn dy ogoniant. Ac meddai Iesu wrthynt, ni wyddwch beth rydych yn ei ofyn. A allwch wi yfed y cwpan yr o'i fi yn ei yfed? Neu gael eich bedyddio ar bedydd y bedyddir fi ag ef? Dywedasant hwythau wrtho, gallwn. Ac meddai Iesu wrthynt, cewch yfed y cwpan rwy fi yn ei yfed, a bedyddir chwi ar bedydd y bedyddir fi ag ef, ond eistedd ar fy llaw dde neu ar fy llaw chwith, nid gennyf fi mae'r hawl i'w roi. Mae'n perthyn i'r rhai mae wedi ei ddarparu ar ei cyfer. Pan glywodd y deg, eithant yn ddig wrth Iago ac Ioan. Galwodd Iesu hwy ato ac meddai wrthynt, gwyddwch fod y rhai a ystyrir yn llywodraethwyr ar y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt. A'i gwir mawr hwy yn dangos ei hawdurdod drostynt. Nid felly y mae yn eich plith chwi. Yn hytrach, pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was I chwi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fod yn geithwas I bawb. Oherwydd mab y dyn, yntai, ni ddaeth I gael ei wasanaethu, ond I wasanaethu. Ac I roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Amen. Diolch I Dduw am ei air. Ni'n mynd I ganu o'r llyfr ymyne nesaf rhif 533. Cymer arglwydd fy einioes I. Yw chysegru oll I ti. Cymer fy munudau I fod fyth yn llifo dy glod. Ac ymlaen, nhw'n I sefyll I ganu.
Ond mae'r mwyafrif o'r plant a'r bobl ifanc i ffwrdd ar y foment. Felly ni am mynd i gael amser bach yn fwy ar gyfer y plant. Byddai'n disgwyl iddyn nhw dal i sylw. Ond dyn nhw ddim ar y foment. Ni ddim yn ei ofyn i chi ddod ymlaen. Ond ni am mynd i feddwl chydig bach am rhywbeth. Nawr te, cwestiwn blant a plant hun. Taswn ni'n gofyn i chi, Elsie a Molly, i enwi pobl pwysig. Byddwch chi'n gallu enwi rhywun pwysig? Pa fath o berson sy'n dod i'r meddwl? Chi'n gallu meddwl am rhywun pwysig? Na, chi'n stryglo? Os rhywun arall gallu enwi rhywun pwysig? Pa fath o berson sy'n dod syth i'ch meddwl chi pan byddwn siarad am bobl pwysig? Come on te, oedolion? Donald Trump. Nes pwy o'n i disgwyl i rian? Na fe. Donald Trump. Yn sicr, mae hwn yn ateb bydde llawer o bobl yn rhoi. Donald Trump. Pwy arall? Pwy yw'r bobl pwysig sy'n dod i'r meddwl? Christine James. Wel, na fe. Donald Trump a Christine James, ochr yn ochr mewn rhestr o bwysigion. Els? Molly? Pwy bydde ffrindiau chi'n dweud? Bydde nhw'n dweud rhywun? Unrhyw syniad? Na, chi methu mewn. Mae'n gwestiwn anodd, di. Mae'n gwestiwn anodd. Pa fath o bobl eraill? Just tablwch rai mas. Andy Burnham, na fe. Ie. Rhyn ap Iorwerth, Bluey, Mae'n Bluey'n bwysig iawn i rai pobl arbennig, So, beth sy'n gwneud rhywun yn bwysig? Beth sydd yn gwneud rhywun yn bwysig? Beth sy'n rhoi pwysigrwydd i rhywun? Pam y dyna'r enwau sydd wedi dod i'r meddwl? Beth sy'n gwneud rhywun bwysig? Mol? Beth sy'n gwneud rhywun yn bwysig? Ddim yn gwybod yma. Els? Ddim yn gwybod. Beth sy'n gwneud pobl yn bwysig yng ngolwg y byd? Y swydd maen nhw'n gwneud? Oedd rhywun arall wedi gweud rhywbeth? Cyfrifoldeb, ie. Awdurdod, ie. Dylanwad, cyfoeth. Dyna'r pethau sydd yn bwysig ac yn gwneud pobl yn bwysig yng ngolwg y byd. Ond mae Iesu yn dweud rhywbeth gwahanol. Mae Iesu'n dweud bod teyrnas Dduw yn wahanol. Mae Iesu'n dweud bod yn gweld pwysigrwydd mewn ffordd gwahanol. Ac i Iesu, yng ngolwg Duw, y peth sy'n gwneud rhywun yn bwysig yw bod nhw yn gwasanaethu. Bod nhw'n gwasanaethu. Nid bod nhw yn lordio fe dros pobl eraill, ond bod nhw yn gwasanaethu eraill. Ac ni'n gallu anghofio hynny mor rwydd. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am bore yma. Sut i ni'n gallu bod yn fwy tebyg i Iesu Grist a gweld pwysigrwydd yn yr un ffordd mae Iesu'n gweld e. Reit, gawn ni weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. A Grist, mab y dyn. Yr un i ni wedi canu amdano fe a wedi darllen amdano fe'n barod a wnaeth adael yn efoedd mwyn cerdded y llwybr yna i Jerusalem ac i'r groes. A ni'n diolch am y cwbl mae wedi wneud trosto ni. A dad ni'n cyffesu bod ni'n aml iawn yn gallu cael ein dylanwadu gan y byd, gan syniadau'r byd o beth yw pwysigrwydd. Beth sy'n gwneud rhywun yn fawr. Ond ni'n diolch am be ni wedi cael yn atgoffa ohono fe bore yma'n barod. Yng ngolwg yr arglwydd Iesu, mae gwir fawredd yn dod trwy wasanaeth. Ac ni'n diolch, mae dyna sydd yn wir o fewn dy deyrnas di ac o fewn dy eglwys di. Arglwydd bod yna ddim lefelau gwahanol fel petai o Gristnogion, bod rai, mewn un ystyr yn fwy pwysig na'i gilydd. Na,
Na, diolch bod pob gwasanaeth, pob peth ni'n gwneud dros ein gilydd a dros eraill yn werthfawr yn dy olwg di. O Arglwydd, diolch i ti am hyn. Dad, ni'n gwybod bod yna rai wedi cael cyfleon dros yr wythnosau diwethaf i wasanaethu. Yn yr Eisteddfod a mewn ymgyrchoedd gwahanol, a ni'n diolch am y cyfleon hynny. A ni'n parhau i weddio y bydde di yn dod â ffrwyth i'r gweithgarwch hynny. A bydde yna bobl yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn gweld fod ei deyrnas yn well ac yn fwy hyfryd na teyrnasoedd y byd yma. Ac arglwydd ni'n gweddio unwaith eto dros y gwersylloedd ac yn gwybod bydd yna rai o'r plant a'r bobl ifanc hynny, falle'n teimlo yn unig neu yn gweld eisiau bod adre, a ni'n gofyn y bydde di yn eu cysuro nhw ac yn eu tawelu nhw ac yn helpu nhw i ganolbwyntio ac i wrando ac i ddysgu. A Dad, bydde di yn eu galluogi nhw i credu dros nhw i hunan. Dad, ni'n gwybod bod hynny'n gallu bod yn arbennig o anodd i blant sydd wedi cael eu magu mewn teuluoedd Cristnogol. Maen nhw wedi cael y fath fraint o gael eu magu dan sŵn yr efengil, ond yn aml iawn mae sicrwydd ffydd yn rhywbeth sy'n gallu bod mor anodd. O Arglwydd, a wneud i roi'r sicrwydd hynny dros y dyddiau nesaf. Os gweli di fod yn dda, fod y plant hynny yn blant i ti. Dad, ni yn gweddio dros y rai yn ein plith ni sydd yn galaru. Arglwydd, ni'n gwybod fod yna sawl marwolaeth wedi bod dros yr wythnosau diwetha yn ein cylchoedd ni fel Cristnogion. Dad, ni'n diolch bod ni ddim yn galaru fel mae'r byd yn galaru, heb obaith. Na, Arglwydd, ni'n diolch fod y saint, dy bobl di sydd yn marw, mae huno ydyn nhw, cysgu mae nhw dros dro ac yn disgwyl am yr atgyfodiad, a'n diolch bod nhw nawr yn dy bresenoldeb di. Diolch am hyn, diolch am gysur yr efengil. Ni'n gweddio bydde di'n agos at y teuluoedd, yn agos at ni fel eglwys, a Arglwydd yn gweddio yn ei ddefnyddio yr cyfnod yma ag angladdau a'r holl drefniadau hynny mwyn yr efengil gael ei chyhoeddi ac i bobl i ddod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist fel ei gwaredwr personol nhw. O Dad, ni'n dod at y ti felly, yn dod yn bobl ddigon balch, ddigon hunan hyderus, Arglwydd yn ddigon hunanol mewn cymaint o ffyrdd. Helpa ni nawr. Helpa ni. Wrth i ni feddwl am y gwas, yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Dad, clyw ein gweddi ni yn ei enw. Amen. Amen. Nawr ni ganu eto rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefara di. Yr ail bennill yn dweud hyn, arglwydd disg beth yw i fyddhau, gostwng eiddrwydd gwir a pharchedig ofn, chwilia ni ein meddyliau cudd yng ngoleuni pur dy sancteiddrwydd. Nawr ni sefyll i ganu.
Mae gennym ni ymadrodd yn y Gymraeg, a bydd y mwyafrif ohonoch chi'n gyfarwydd â hi, 3 chynnig i Gymro, neu Gymraes. Yn ddiddorol, mae yna ymadrodd tebyg yn does yn y Saesneg, the third time's the charm. A'r syniad yw hyn, wrth gwrs, chi'n trio gwneud rhywbeth y tro cyntaf a chi'n methu. Ac yna chi'n trial eto yr eilwaith a hyd yn oed yr eil dro chi yn methu. Ond erbyn y trydydd tro, falle fydd yna newid. Falle fydd yna rhywbeth yn wahanol. Falle erbyn y trydydd tro, y trydydd cyfle, y trydydd ymgais, fydd yna lwyddiant. Os chi wedi bod gyda ni wrth i ni weithio trwy Efengyl Marc, fyddwch chi'n gwybod fod Iesu wedi ragfynegu i'w ddisgyblion 2 waith yn barod, fod yn mynd i farw a'i fod e'n mynd i atgyfodi. A'r 2 waith, beth sydd wedi dod yn amlwg yn dilyn hyn, yn dilyn Iesu'n esbonio beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe, mae'n amlwg fod y disgyblion heb ddeall. Maen nhw'n methu. Y tro cyntaf chi'n cofio, mae Pedr yn cymryd Iesu un ochr ac yn ei ddwrdio fe, yn trial ei gywiro fe. Na, paid siarad fel hyn, Iesu. Yr ail dro, mae'r disgyblion i gyd yn dechrau dadlau yn syth ymhlith ei gilydd ynglyn â mawredd. Pa un ohono ni sydd fwyaf. A nawr ni'n dod at y trydydd tro. Iesu yn esbonio mewn mwy o fanylder nag erioed o'r blaen beth sy'n mynd i ddigwydd iddo fe. A beth chi'n gobeithio erbyn hyn fod yna rhywbeth yn dechrau clicio, bod nhw yn dechrau deall, wel, beth os yn ymateb cywir ni fod i hyn. Byddwch chi'n gobeithio fod y disgyblion yn dod i weld nawr, wel, os mae Iesu wedi dweud hyn tro ar ôl tro ar ôl tro, mae'n rhaid fod teyrnas Dduw yn wahanol i deyrnasoedd byd. Mae'n rhaid fod hyn yn upside down kingdom. Lle, wel, glywon ni tro diwetha'n do, bydd y llawer sy'n flaenaf yn olaf, a rhai olaf yn flaenaf. Os mae dyma sy'n mynd i ddigwydd i Iesu, os mae dyma sy'n mynd i ddigwydd i'r bren hyn, sut rai ddylsyn ni fod? 3 chynnig i Gymro. Neu Chymraes. Third time's the charm. Ydyn nhw'n mynd i ddeall e? Na. Oedd y disgyblion, hyd yn oed y 12, hyd yn oed Pedr, Iago ac Ioan. Mor araf ac angen cael ei atgoffa dro ar ôl tro ar ôl tro. Nid balchder, ond gostyngeidrwydd yw ffordd yr arglwydd Iesu Grist. Nid arglwyddiaethu, ond gwasanaethu. Oes mae yna goron yn disgwyl amdano ni, oes mae yna ogoniant, oes mae yna etifeddiaeth a teyrnas tragwyddol, ond mae'r ffordd sy'n arwain yno yn gyntaf yn mynd at groes. Yn llythrenol i'r arglwydd Iesu Grist, ac i rai sydd yn ei ddilyn mae'n galw arno ni hefyd i godi ein croes yn ddyddiol. A be fi eisiau ni fod yn meddwl ac yn holi yn hunan y bore mew, tybed faint ohon ni sy'n wir yn cymryd hyn o ddifri. O'n i'n gofyn i'r plant, pwy yw'r pwysigion, pwy yw'r mawrion? A dath pob math o atebion yn do. Rai byddwch chi ddim wedi disgwyl bod ar yr un rhestr efallai. Donald Trump a Blwy a pawb yn y canol.
Ond yn reddfol, os ni yn onest, dyna'r math o bobl ni yn credu sydd yn fawr, sydd yn bwysig. Y rheini sydd yn llywodraethu, y rheini sydd mewn awdurdod, y rheini sydd gyda dylanwad. Ydyn ni wir wedi gweld a wedi credu, a wedi dal gafel yng ngeiriau'r arglwydd Iesu Grist fan hyn, bod mawredd, gwir fawredd, yn dod trwy wasanaeth. A mae dyna pam mae Iesu Grist yw y brenin, y mwyaf mawr, oherwydd mae fe yw'r un mwy agostyngiedig. O gadewch ni fynd ychydig yn ddyfnach, a fi eisiau ni feddwl am yr adran ddarllenon ni mewn 2 rhan, meddwl yn gyntaf am ostyngeidrwydd Crist, ac yna meddwl am ostyngeidrwydd ei bobl e. Felly yn gyntaf, gostyngeidrwydd Crist. Ni'n clywed yn dyn ni, yr oeddent ar y ffordd yn mynd i fyny i Jerusalem, a mae'n cael ei bwysleisio, mae'n cael ei ddweud eto yn dydy yn adnod 33, dyma ni'n mynd i fyny i Jerusalem. Dyma'r llwybr, ro'n nhw'n cerdded. Ac mae'r geiriau yna mynd lan i Jerusalem yn syniad cyson yn yr ysgrythyr. Oedd Jerusalem ar fynydd Seion. Oedd e yn y tir uchel. A felly yn llythrenol, oedd rhaid i chi fynd lan i Jerusalem. Ond hefyd, mae ydych chi'r syniad yma trwy'r Hen Testament, wrth i chi fynd lan i fynydd Jerusalem, chi hefyd yn mynd lan i bresenoldeb Duw. Chi'n esgyn at ti Dduw. Ac wrth gwrs, i ni'n nesau fan hyn at adeg y Pasg, pan fydde llawer o Iddewon yn gwneud y daith yma. Taith bydde Iesu a'i ddisgyblion wedi gwneud dro ar ôl tro, taith cyfarwydd, llwybrau cyfarwydd. Ond mae rhywbeth yn wahanol am y daith hon yn does. Mae'r 12 a'r disgyblion eraill oedd gyda nhw yn pigo lan ar y peth. Mae yna rhywbeth arbennig fan hyn, adnod 32 eto, roedd arswyd arnynt, hynny yw'r 12, ac ofn ar y rhai oedd yn canlyn. Pam? Pam yr arswyd neu'r ryfeddod yma? Pam yr ofn yma? Wel, achos o'n nhw'n gweld y peryglon. O'n nhw'n gwybod ni'n mynd lan i Jerusalem, a pwy sy'n mynd i fod yn Jerusalem? Wel, fe fydd yna Phariseaid ac arweinwyr crefyddol sydd wedi bod yn gwrthwynebu Iesu ac yn chwilio am ffyrdd i'w ddale a'i ladde. O'n nhw'n gwybod falle bydde Herod a'i ddilynwyr yno. O'n nhw'n gwybod hefyd bydde y Rufeiniaid yno. Oedd ddim efo llawer o ymynedd at bobl oedd yn hawlio i fod yn Feseia neu yn frenin. Ac felly'n ddigon naturiol, maen nhw'n ofnus. Maen nhw rhyw ddychryn, beth sy'n mynd i ddigwydd, beth sydd yn ein gwynebu ni. A dyw Iesu ddim yn gwneud dim i dawelu ei meddwl, ydy e? Yn wir, gallech chi ddweud, mae'n gwneud y sefyllfa'n waith mewn un ystyr. Mae'n cymryd y 12 ato ei hun ac yn gwneud yn hollol eglur. Dyma sy'n mynd i ddigwydd. A fi'n gwybod mai dyma sydd yn mynd i ddigwydd. Dyma ni yn mynd i fyny i Jerusalem. Fe gaiff mab y dyn ei draddodi i'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, condemniant ef i farwolaeth, a'i drosglwyddo i'r cenhedloedd. A gwatwarant ef,
a phoeri arno, a'i fflangellu, a'i ladd, ac wedi trydiau fe at gyfoda. Mae rhywbeth diddorol fan hyn. Falle bod chi'n cofio, falle bod chi wedi sylwi, dyma'r trydydd gwaith i Iesu rag fynegu, dweud yn glir beth oedd yn mynd i ddigwydd. A bob tro, mae'n dweud mwy. Bob tro mae'r manylion yn dod yn gliriach. Pam? Efe just Marc sydd yn awdur effeithiol ac yn rhoi amrywiaeth i ni? Wel, mae hynny'n bosib. Efe just y ffaith mae Iesu sydd yn datguddio mwy i'w ddisgyblion yn ôl fel o'n nhw yn gallu dal gafel ynddo fe? Wel, ie, mae hwnna'n sicr yn wir. A mae yna rhywbeth arall wrth gwrs, ond oes. Mae rhaid i ni gofio, a ni'n aml yn anghofio hyn, fod Iesu yn ei ddyndod ddim yn holl wybodus. Hynny yw, roedd yna bethau doedd Iesu fel dyn ddim yn gwybod. Mae'n cydnabod hynny yn dydy, yn nes ymlaen wrth Iago ac Ioan. Nid fi sydd i ddweud pwy sy'n mynd i gymryd y llefydd yma. Y tad sydd yn mynd i osod yr seddi hynny. Ond y bethau felly oedd Iesu ddim yn gwybod. Pethau oedd yr ysbryd yn datguddio iddo fe. A felly ni'n gwybod yn dyn ni fod y pethau yma wedi dod yn gliriach ac yn gliriach i Iesu ei hun. O'i blentyndod, trwy ei fywyd, wrth iddo fe ddarllen a myfyrio ar yr ysgrythyrau gyda cymorth yr ysbryd glân, oedd Iesu'n dod i weld ac i ddeall yn gliriach ac yn gliriach yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. Ie, fod e'n mynd i farw. Ond nid yn unig bod e'n mynd i farw, ond bod e'n mynd i gael i fradychu, bod e'n mynd i gael i wrthod gan ei bobl ei hun, bod e'n mynd i gael i gondemnio gan yr awdurdodau, ond nid just hynny, ond bod e'n mynd i gael i drosglwyddo i'r cenhedloedd. A bod nhw yn mynd i wneud iddo fe fel y fynon nhw. A doedd hyn ddim mynd i fod yn farwolaeth cyflym a di-boen fel petai na, bod na watwar a poeri a fflangellu ag artaith yn mynd i fod yn rhan o hyn. Ac nid yn unig oedd Iesu yn dod i ddeall ac yn dangos i'w ddisgyblion beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe, ond pam? Os gael neidio ymlaen i adnod 45, adnod enwog a gwerthfawr iawn. Oherwydd mab y dyn yntai, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Mae Iesu yn esbonio i'w ddisgyblion, nid yn unig bod e'n mynd i farw, ond pam? A mae yna sawl peth trawiadol am adnod 45, ond gai jyst tynnu allan dau beth. Os mae yna ddwy adlais dyn ni fan hyn o'r Hen Testament. Geiriau bydde i'r disgyblion ac unrhyw un sy'n gyfarwydd ar Hen Testament bydde yn canu clychau. Y peth cyntaf, gair cyntaf mae Iesu'n defnyddio, yw'r gair yma prydwerth. Prydwerth, ransom. Dyma'r pris oedd yn cael ei dalu i ryddhau ceithwas. Mae'n air hynod o bwysig yn y Beibl a'r cefndir amlyca i'r gair yw hanes yr Exodus. Y Pasg cyntaf yna, pan dyma Duw yn trefnu ffordd i ddod â'i bobl allan o'i caethiwyd, i ryddid,
A'r ffordd oedd hynny'n mynd i ddigwydd oedd fod yna pris yn cael ei dalu, fod yna brydwerth yn cael ei roi mwyn gwarchod y bobl rhag Duw, rhag y dialydd, rhag sancteiddrwydd a chyfiawnder Duw, a'r pris oedd fod yna oen yn mynd i farw. A mae Iesu'n gweud, fi yw'r prydwerth. Fi yw'r un sy'n mynd i talu'r pris. Fy mywyd i yw'r ransom drostoch chi. Mae'n air pwysig arall. Mae'n dweud bod e'n mynd i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Mae'r gwas yma yn mynd i wneud rhywbeth dros llawer. Falle bod y gair yna'n swnio'n od i chi, ond mae'n air arwyddocaol. Pan ni'n troi at Eseia 53. Mae Eseia wrth gwrs, mewn sawl man yn y penodau hyn yn sôn am y gwas yr arglwydd. Yr un oedd yn mynd i ddod ac oedd yn mynd i ddioddau dros ei bobl. Yn Eseia 52 ac i fewn i 53, ni'n clywed amdano fe yn cael ei ddirmygu, yn cael ei wrthod, yn cael ei glwyfo, yn cael ei ddoliro, ei ddirmygu, ei anwybyddu, ei archolli, a'r holl bethau hynny yn lle ei bobl, dros ei bobl. Ac yna ni'n cyrraedd adnod 11. Wedi helbulon ei fywyd, fe wyl oleuni. Hynny yw, ar ôl hynny gyd, y farwolaeth erchyll hynny, mae'n mynd i fyw. Fe wyl oleuni. A chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas yn cyfiawnhau llawer. Ac yn dwyn ei cymweddau. Mae Iesu yn yr un adnod yna'n gweud, dyma pwy ydw i a dyma pam mae'r pethau yma'n mynd i ddigwydd i fi. Dyma pam i fi'n dewis ei gwynebu nhw oherwydd i fi yn mynd i dalu'r pris mwyn eich ryddhau chi. Ac i fi mynd i ddioddau mwyn eich cyfiawnhau chi, cyfiawnhau'r llawer, cyfiawnhau unrhyw un sy'n credu yno fi. Mae'n gwylltio fi pan mae pobl yn gwadu hyn am Iesu Grist. Pan mae pobl yn dweud, fi'n meddwl nath Iesu farw am y reswm yma neu'r reswm arall, ac yn gwadu hyn. Pa hawl sydd â chi ddweud pam bod Iesu wedi marw? Gadewch iddo fe esbonio ei hun. Gadewch iddo fe ddweud pam bod y pethau hyn yn digwydd iddo fe. Mae yn dweud pam fan hyn. Mab y dyn yn tai, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Nawr te, pan chi'n meddwl am hyn i gyd, fod Iesu wrth astudio'r Hen Testament a myfyrio a gweddio, fod e'n gweld ac yn gwybod y farwolaeth erchylla oedd yn disgwyl amdano fe, a nid just y poen corfforol, ond bod ar y groes yn mynd i gael ei daro gan Dduw. Ei daro gan ei dad, yn mynd i gael ei archolli a'i ddryllio am bechodau ei bobl mwyn ei cyfiawnhau nhw. Nawr, fe eisiau chi ddychmygu bod chi yna yn y dorf yn mynd lan i Jerusalem. Os mae dyna oedd yn gwynebu chi, lle byddwch chi? Llai weid hyn, bys ni yn y cefn. Bys ni'n dragio fy nhraed. Ddim eisiau cyrraedd Jerusalem. Yn gwybod beth oedd ei ddod.
Adnod 32. Roeddent ar y ffordd yn mynd i fyny i Jerusalem. Ac Iesu yn mynd o'i blaen. Fe sydd ar y blaen. Fe sy'n arwain y ffordd. Ac ond y pwynt yw hyn, fe yw'r brenin. Fe yw'r arweinydd. Fe yw'r un sy'n dangos i ni beth yw mawredd. Beth yw pwysigrwydd. Beth yw awdurdod. Mae'n mynd ar y blaen i wasanaethu ac i roi einioes yn brydwerth dros lawer. Nawr, mewn un ystyr wrth gwrs, mae yna rhywbeth unigryw fan hyn. Wrth i ni feddwl am ostyngeidrwydd Crist, am yr hyn wnaeth yr hyn wynebodd yr hyn mae wedi cyflawni, mae'n unigryw. Ac eto, mae'n gofyn am ymateb. A felly, be fydd ymateb y disgyblion i hyn? Wel, nid beth fyddwch chi wedi gobeithio. Felly'r ail beth fi eisiau ni ystyried yw hyn gostyngeidrwydd pobl Crist. Na ni ddim yn gwybod, a oedd adnod 35 wedi dilyn yn agos iawn yn gronolegol at adnod 34. Hynny yw nath cais Iago ac Ioan ddigwydd yn syth ar ôl. Ond mae Matthew yn ei gofnod yn cysylltu'r ddau ddigwyddiad hefyd. Felly, ni'n gallu bod yn eitha sicr bod hyn wedi digwydd yn reit fuan ar ôl. Ar ôl i Iesu esbonio beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. I farwolaeth a'i atgyfodiad maen nhw'n dod ato fe efo cais. Mae yna ddau beth i nodi, just yn ymylol am y cais yma. Y gyntaf i gyd, pan chi'n darllen cofnod Matthew, mae'n amlwg fod mam y brodyr yna hefyd. A mae hi sy'n dod â nhw ac yn annog nhw ac mewn ffordd yn gofyn ar ei rhan nhw. A fi'n siŵr bod yna rhyw wers dyn ni ddysgu fyna, does rhyw rybydd i ni fel rhieni. I ni'n aml yn gallu annog ein plant mewn ffordd sydd ddim yn dda, sydd ddim yn help. Ni eisiau iddyn nhw i fynd mlaen yn y byd, i ennill rhyw fawredd, rhyw statws, rhyw enwogrwydd ac yn y blaen. Mae'n y berygl o fod yn rhy uchelgeisiol am ein plant ni. A mae'n rhaid cydnabod hefyd, cyn mynd ymhellach, bod Iago ac Ioan, bod yna rhywbeth positif am be maen nhw'n gofyn. Mae yna ffydd yn eu cais nhw. Mae'n rhaid nodi hynny, ond oes. Maen nhw wirioneddol yn credu, gweithaf pob ymddangosiad, gweithaf pob gwrthwynebiad, beth bynnag fydd yn digwydd yn Jerusalem, beth bynnag mae Iesu wedi bod yn siarad am cael ei wrthod a'i ladd ac yn y blaen, maen nhw dal yn credu un dydd bod Iesu mynd i fod ar ei orsedd. Bod yn mynd i deyrnasu mewn gogoniant, a maen nhw eisiau bod yna gyda fe. Maen nhw eisiau bod mor agos ato fe ag y gallen nhw, un ar y llaw dde, un ar y llaw chwith, yn y seddi gorau. Ond beth sy'n hollol amlwg yn dyfew bod nhw dal ddim wir wedi deall. Byddwch chi wedi gobeithio ar ôl yr hyn mae Iesu wedi bod yn dweud yn adnod 32 33 a 34 bod nhw'n dod efo'r cais yma am at Iesu. Iesu, wneud i helpu ni. Iesu, wneud i nerthu ni. Iesu, wneud i ddweud mwy wrtho ni. Ond dyn nhw ddim wedi weld e. Maen nhw'n dod, maen nhw'n gofyn am y seddi gorau, y seddi pwysica.
A mae Iesu yn ei procio nhw, yn ei profi nhw. Mae'n dweud, chi ddim yn gwybod beth chi'n gofyn. Chi ddim yn deall beth mae'n mynd i gostio i fi fod ar yr orsedd. Neu byddwch chi ddim yn gofyn, achos os mae'r un sydd wedi ymostwng mwyaf sydd ar yr orsedd, mae eistedd ar y ddwy ochr yn mynd i gostio cymaint. Chi wir eisiau hynny? Dyna mae Iesu'n gofyn. Ydych chi wir yn meddwl chi'n gallu yfed y cwpan rwy fi yn mynd i'w yfed a cael eich bydyddio ar bedydd fi'n mynd i gael fy mydyddio ag e? Chi wir yn meddwl bod chi'n gallu gwynebu beth i fi'n mynd i wynebu a dioddau fel i fi'n mynd i ddioddau? Iago Ioan yn meddwl bod nhw. A mae Iesu yn esbonio iddyn nhw, wel, chi yn mynd i ddioddau, achos dyna yw hi fod yn ddisgybl i fi. Chi yn mynd i wynebu treialon. Chi yn mynd i wynebu erledigaeth. Ond nid i fi, mae'r awdurdod i roi y seddi hyn. Nawr, mae'n bosib bod ni'n mynd yn feirniadol o Iago ac Ioan. A Pedr o'i blaen nhw. Fel nes i nodi'n gynharach, dyma'r 3 disgybl oedd agosaf at Iesu. Y 3 disgybl gafodd breintiau na chafodd gweddill y 12. Ond pan mae'r 10 yn adnod 41 yn clywed am hyn, eithant yn ddig wrth Iago ac Ioan. Dwi ddim yn dweud hyn wrthyn ni, ond pa maen nhw'n grac? Pa maen nhw'n ddig? O fi'n tybio, o'n nhw'n ddig achos dylsyn nhw wedi gofyn gyntaf. Bod Iago ac Ioan fel petai wedi cael head start. Ac o'n nhw'n meddwl, wel, pam ddylse Iago ac Ioan gael y seddau yna? Fi ddylse fod ar un o'r seddi hynny. A fi'n meddwl mae dyna sy'n wir, achos dyna'r math o bobl i ni, ynddo fe? Fi wedi defnyddio'r esiampl yma droion dros y blynyddoedd, a dwi ddim yn reiddiol i fi wedi benthyg ag yn rhywun arall. Pan chi'n gweld llun, pwy yw'r person cyntaf chi'n chwilio am yn y llun? Chi eich hunan? Mae yna bobl eraill yn y llun ni'n caru ac yn eisiau gweld nhw. Ond pwy yw'r person cyntaf? Mae'n llygad ni yn chwilio amdano nhw. Fi. A felly mae Iesu yn gorfod esbonio eto i'w ddisgyblion. Adnod 42. Galwodd Iesu hwy ato, meddai wrthynt, gwyddwch bod y rhai a ystyrir yn llywodraethwyr ar y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt. A'i gwir mawr hwy yn dangos ei hawdurdod drostynt. Ond nid felly y mae yn eich plith chwi. Yn hytrach pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was i chwi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fod yn geithwas i bawb. Ni dod nôl i'r cwestiwn yma, ni wedi gofyn yn barod. Sut mae mesur mawredd? Be sy'n gwneud rhywun yn flaenllaw ac yn fawr? Wel, yng ngolwg y byd, dylanwad a urddas a chyfoeth. Rwy'n pwysig yw'r un gyda y mwyaf o bobl o dan nhw. Yr un sydd yn dylanwadu ar y mwyaf, yn arglwyddiaethu dros y mwyaf. Ie, y gair fi'n hoffi am hyn yw lordio hi. Yn lordio hi dros y mwyaf o bobl. Nhw mae'r byd yn dweud sy'n fawr. Y rai sy'n gallu dweud wrth y mwyaf o bobl, gwna hyn, gwna'r llall. A pawb arall yn edrych lan ac yn ei gwasanaethu nhw.
Ac os ni'n onest, os yw pob un ohono ni'n onest y bore yma, mae yna rhan ohono ni sydd eisiau hynny. Chi'n clywed am rai o'r bobl mawr yma, y golwg y byd, yn cael ei hedfan mewn private jet neu hofrennydd i ryw ynys a wedyn yn cael ei gyrru o gwmpas y lle, mynd mewn i siop a jyst yn gorfod pwyntio at y pethau gwahanol a mae rhywun arall yn casglu'r dillad maen nhw moyn ac yn talu drostyn nhw ac maen nhw, chymod, a tŷ mhob dinas mawr o'r byd a mae dyn nhw, chymod, yr holl bethau mae'r staff yn gweini arnyn nhw, dyn nhw'n gorfod codi bus drostyn nhw ei hunan. Byddwch yn onest, mae yna rhywbeth yno ni sydd yn cefndigeni wrth hynny. Mae yna rhywbeth yno ni sydd eisiau hynny. Dyna pam oedd y disgyblion angen clywed yr un wers yma dro ar ôl tro, a pam i ni angen i glywed hefyd. Achos meddai Iesu, nid fel hynny mae hi yn eich plith chwi. Nid fel hyn mae ymhlith disgyblion Iesu, yn eglwys Iesu, yn heyrnas Iesu. Ie, mae'r brenin Iesu wedi troi pethau ben i weiryd. Nawr, y ffordd i fod yn fawr yw i ddod yn fach. Mae bron fel riddle yn dydi. Mae'r pos. Be sy'n mynd yn fwy, y mwyach chi'n tynnu allan ohono fe. Twll yw'r ateb yn dyfa. Neu be sy'n mynd yn fwy sych. Na, hang on. Calwyd iawn. What... fi ddim yn ei gofio fe. Rhywbeth yma ti tywel yn dyfa. What gets wetter the more it dries. Dyna fe. What gets wetter the more it dries. Dyma'n gwneud synwyr ydy mewn ffordd o tywel. Mae hwn, dwi bron ddim yn gwneud synwyr ydy e. Sut mae bod yn fawr? Wel, chi angen dod yn fach. Sut mae dod yn flaenaf? Chi angen ymddwyn fel gwas. I'n wir fel ceithwas. O sut mae hynny'n mynd i ddod? O dim ond trwy ddod nôl tro ar ôl tro ar ôl tro at yr arglwydd Iesu Grist. Cofio, mae fe yw'r un sydd wedi talu ein prydwerth ni. Mae wedi'n prynu ni o gaeth e wedi bechod i fod yn weision iddo fe. Dod nôl dro ar ôl tro ac atgoffa'n hunan ohono fe, o'i fywyd e, o'i agwedd e, o'i ysbryd e. Fod ei hun wedi dod ar ffurf gwas. A ni fydd hyd farwolaeth, marwolaeth ar groes. Nid cymharu'n hunan gydag eraill yw'r ateb. Pidwch meddwl, wel, fi ddim mor wael a Donald Trump. Neu fi ddim mor wael a Bluey. Neu fi ddim mor wael a pwy bynnag arall enwyd yn gynharach. Na, peidiwch meddwl amdano nhw. Dod nôl at yr arglwydd Iesu. 3 chynnig i Gymro. 3 times the charm. Oedd e ddim yn ddigon i'r disgyblion, bydd e ddim yn ddigon i ni chwaith. I ni gyd i methu ar hyn dro ar ôl tro, ar ôl tro, ar ôl tro. Trwy ras. Mae'r arglwydd yn gallu newid ni. Yn gallu'n galluogi ni i yfed y cwpan mae e'n rhoi i ni, a derbyn y bedydd mae e yn ei rhoi i ni, a dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. Diolch iddo. Amen. Gan i weddio. O arglwydd ein Duw. I ni yn diolch bod yr arglwydd Iesu wedi'n gosod ni'n rhydd o bechod, yn rhydd o'r hunan. Ac eto ni'n cyffesu mor aml i ni dal yn gallu methu,
ni'n gallu mynd ar ôl pethau'r byd yma, cymharu'n hunan gydag eraill. Helpa ni felly nawr. Helpa ni'r bore yma trwy'r hyn ni wedi glywed a yn y dyddiau'r wythnosau nesaf. Helpa ni fyfyrio ar Iesu Grist, ar ei fywyd a'i farwolaeth, a'i atgyfodiad, a'i esiampl i ni. Ac arglwydd trwy dy ras, gwna ni'n fwy tebyg iddo fe. Am bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Amen. Ganon ni i orffen o'r atodiad rhif 29. Na, fe di roi'r 19, diolch. Ond fi credu fe di roi'r rhif wrong i Steve, sorry. 19 o'n i eisiau. Fod it ogoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd. Oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylio nef i gyd. Roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiais ti dy hun. Dyw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Asgoffa ni wrth gwrs o'r arglwydd Iesu. Cyn iddo fe fynd i'r groes yn dangos i'w ddisgyblion rhywbeth o beth oedd e'n mynd i'w wneud, yn cymryd y lle isa, y safle isa, yn dod fel y gwas lleia, y gwas oedd yn golchi traed. Dyna pam dath e, mwyn ein golchi ni. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll i ganu.
sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod o gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.